יום ראשון פרשת בלק אין חוץ לארץ חוקת, ד' תמוז תשפ"ב, די שיעור ווערט געדינט לזכות החתן מאיר בן מליה מרים און הכלה לאה בת אסתר. פרשת בלק איז דא די גאנצע אינטערסאנטע מעשה, בלעם האט געוואלט שעלטן די אידן, ער האט געפרעגט די אייבערשטער, די אייבערשטער האט אים געגעבן אזא פארווע תשובה אזא אז אויב ער וויל קען ער גיין אבער ער גייט ער גייט מוזן פאלגן פונקטליך וואס די אייבערשטער הייסט אים טון. מיר ווייסן די אינטערסאנטע מעשה וואס איז געווען מיט דעם פי האתון, ס'איז דא אבער גרויסע יסודות וואס א מענטש קען זיך לערנען פון די פרשה אזוי ווי פון יעדן פרשה, ס'איז דא א שטיקעלע קדושת לוי פון הייליגע בארדיטשובער רב אויף די ווערטער ויאמר אליו מלאך השם, מיר ווייסן אז די מלאך האט אנגעשריגן פאר בלעם פארוואס האט ער געקלאפט פאר דעם אתון, פארוואס האט ער געשלאגן די פערד, איז די בארדיטשובער רב שטעלט זיך יש להבין, וואס האט געארט פאר די מלאך למה חרה למלאך שהכה האתון, די בלעם האט דאך נאכנישט געזען די מלאך, איז אויב אזוי א מענטש לאמיר זאגן גייט און ער זעט אז זיין פערד גייט קרום, ער זעט אז זיין פערד גייט קרום איז נאר נארמאל אז א מענטש זאל שלאגן די פערד אז ער זאל ווייטער גיין גלייך, אזוי גייט דאך די סדר הדברים, אזוי גייט יעדער איינער וואס ער רייט אויף א פערד, ס'איז אמת א אייזל, מיר זאגן פערד, אתונך איז די אייזל, אבער אזוי גייט עס ביי א אייזל ביי א פערד, ווי גייט די סדר הדברים, די סדר גייט מען האט אזעלכע לעטשעס האט מען, און מען קלאפט און מען זאגט גיי נישט דא, גיי גלייך, דאס איז די סדר הדברים. און וואס האט געארט פאר דעם מלאך, און ער זאגט אים על מה הכית את אתונך, וואס האסטו געקלאפט דיין אייזל? וואס איז די פראבלעם? ער האט דאך נישט געהאט געזען דעם מלאך, נארמאל גייט אז מען קלאפט ווייל מען וויל ס'זאל גיין בדרך הישר. זאגט דער בארדיטשובער רב אזוי ונראה דחרון אף המלאך היה, די ער איז געווען אויף, ס'הייסט די חרון אף פון דעם מלאך איז געווען, ווייל היות אז דער אייבערשטער האט אים געהייסן אז איך לאז דיר גיין, אבער זאלסט וויסן אז וואס איך הייס דיר טון דאס וועט זיין, את הדבר אשר אדבר אליך אותו תעשה, דו גייסט זען דו ביסט משועבד צו מיר. האט אים דער אייבערשטער מגלה געווען אז ער גייט זיך מוזן צושטעלן צו דער אייבערשטער'ס פלאן. דער אייבערשטער האט אים געזאגט, זאלסט וויסן, גיב אכטונג, ווייל דו דו מוזט טון וואס איך הייס דיר טון, דו קענסט נישט באמת אליין גיין. הערט ווערטער וואס דער בארדיטשובער רב זאגט, מי שעושה רצון קונו, ווער ס'טוט די רצון פון די רבונו של עולם, כשיראה איזה דבר תמה, א מענטש זעט א מאדנע זאך, מתבונן, דער מענטש איז זיך מתבונן שבזה מצוה לו השם יתברך איך יעשה. א מענטש וואס ער וואס ער פאלגט די רבונו של עולם, און ער זעט אז דא קומט פאר א מאדנע זאך, תיכף ומיד פארשטייט ער אז די מאדנע זאך וואס האט פאסירט, איז פשט אז דער אייבערשטער לאזט עס מיר עס נישט טון. ס'איז א ציווי פון די רבונו של עולם, צו איך זאל עס יא טון צו נישט טון. א מענטש פארשטייט, ער זעט אז דער אייבערשטער האט דאך געזאגט אז ער גייט מיר שפעטער צו יא לאזן צו נישט נישט לאזן, ווען דו זעסט א דבר תמה דבר תמה, דארפסטו פארשטיין אז פשט איז דער אייבערשטער איז דיר מגלה יעצט צו ער לאזט דיר יא צו ער לאזט דיר נישט. ואם עושה דבר, א מענטש טוט א זאך ובפתע פתאום נולד בדבר דבר תמה וחידוש, איז א מענטש איז זיך מתבונן שוודאי רצה השם יתברך שלא לעשות הדבר הזה, אוודאי דער אייבערשטער ווייזט מיר איך זאל עס נישט טון. ואם כן, זאגט די קדושת לוי, בלעם, שראה דבר תמה וחידוש, ער האט דאך געזען א פלא'דיגע זאך, אז וואס שרבץ האתון תחתיו, ער האט זיך געגעבן אזא זעץ אוועק, ער גייט נישט בשום פנים ואופן, איז ער פלעגט נישט טון קיינמאל, די אייזל פון בלעם פלעגט קיינמאל נישט טון אזעלכע זאכן, די פסוק זאגט דארטן, בלעם האט געזאגט ההסכן הסכנתי, די אתון האט געטון א זאך וואס די אייזל האט קיינמאל נישט געטון. איז וואלט ער זיך געדארפט מתבונן זיין אז די רצון פון די רבונו של עולם איז ער זאל צוגיין און ער זאל נישט גיין שעלטן. און די מלאך האט זיך אויפגערעגט אויף אים, ווייל די מלאך האט געהאט א טענה אויף אים, פארוואס באמערקסטו נישט אז דער אייבערשטער ווייזט דיר אז ס'איז נישט די ריכטיגע זאך צו גיין? דו וואלסט געדארפט משים לב זיין אז דו זאלסט נישט קלאפן, דו וואלסט געדארפט משים לב זיין. און מיט דעם וואס ער גיט קלעפ פאר זיין אייזל, ווייזט ער די עוצם רשעות זיינע, אז הגם אז די רצון פון די רבונו של עולם אז ער זאל נישט גיין, אף על פי כן הולך הוא ומכה בחרון אפו האתון על שמעכבו בדרך לילך, און צוליב דעם האט דער מלאך געשריגן אויף אים. א מורא'דיגע יסוד, א הפלא'דיגע יסוד אין א מענטשענס לעבן. א מענטש גייט ארויס לדרכו, ער וויל עפעס טון, ער וויל, א מענטש וויל מאכן געלט, א מענטש וויל גיין עפעס ארויספארן ערגעץ, ער וויל מאכן עפעס א שידוך, איך ווייס נישט וואס, ער וויל עפעס טון, א מענטש וויל עפעס טון. א פשוט'ער מענטש דארף פארשטיין אזוי, איך גיי, אבער איך וויל זיין בטל צו די רצון פון רבונו של עולם, איך ווייס דאך נישט וואס איז די ריכטיגע זאך, איך ווייס דאך נישט וואס פשט איז. וואס ווארט מיר אפ? ס'איז גוט פאר מיר, ס'איז נישט גוט פאר מיר, ס'איז ריכטיג, ס'איז נישט ריכטיג, ס'איז א עבירה, ס'איז נישט קיין עבירה, ס'איז א מצוה, איך ווייס נישט. א מענטש דארף צוגיין אלעמאל מיט די צוגאנג אז ער ווייסט נישט, און דעמאלטס איז וואס ס'פאסירט איז אז דער אייבערשטער מאכט אז ער זעט א דבר תמוה, ער זעט א מאדנע זאך, איז דאס האלט אים צוריק, ער פארשטייט דער אייבערשטער האט מיר געפירט דער זאך אז איך זאל זיך מתבונן זיין, און אויב אזוי פארשטייט ער דער אייבערשטער האט געזאגט אז איך לאז דיר נישט, איז ער קען עס ער קען עס ווייטער טון, ער קען ווייטער גיין קלעפ, אבער א מענטש פארשטייט אז דער אייבערשטער האט מיר געוויזן יעצט א סימן, טו עס נישט. מה שאין כן איינער וואס ער וויל טון זיין אייגענע רצון, בלעם, בלעם איז געגאנגען, ער האט געגעבן קלעפ פאר זיין אייזל, מיט מיט קלעפ, ער איז ברוגז, ער וויל גיין, איך גיי, און ער האט נישט באמערקט ווי דער אייבערשטער רעדט צו דיר. דער מלאך האט זיך אויפגערעגט אויף בלעם, און דער מלאך זאגט אים, פארוואס באמערקסטו נישט אז דער אייבערשטער רעדט מיט דיר? דער אייבערשטער רעדט מיט דיר, איך ווייס אז דו קענסט געבן קלעפ פאר דיין אייזל, איך פארשטיי, אבער פארשטייסט נישט און דו זעסט נישט, דו באמערקסט נישט אז דער אייבערשטער רעדט מיט דיר? דאס איז די שטיקעלע פון קדושת לוי. יעצט וואס איז טאקע דער סוד? ווען באמערקט א מענטש אז דער אייבערשטער רעדט מיט אים? און ווען באמערקט נישט א מענטש? אסאך מאל איז דא וואס א מענטש גייט ווייטער, ער פארט, און ער כאפט נישט אז דער אייבערשטער רעדט מיט אים. איז דא א מורא'דיגע שטיקל רבינו בחיי, רבינו בחיי די וואך, וואס גייט, ס'איז ממש איז משלים די שטיקעלע קדושת לוי. ס'איז דאס משלים מ'זאל איין איין שטיקל איז מסביר די צווייטע. ער זאגט אז ער גייט ביי די חלק אז די אתון האט שוין גערעדט. די שטיקעלע פון קדושת לוי איז ביי די חלק אז די אתון האט זיך אוועק געזעצט. אבער די רבינו בחיי פרעגט אסאך שטערקער. ער פרעגט אז די אתון האט גערעדט, וואס איז פשט אין די וועלט אז בלעם האט נישט געטראכט און זיך מתבונן געווען אז די אייבערשטער טוט עפעס דא א פעולה צום שטערן זיין עצה אז ער זאל נישט קענען שעלטן, ער איז געגאנגען ווייטער, משוגענער, ער זעט אז די אתון רעדט, אזא מין דבר תמה, אזא מין מאדנע זאך, און ווייטער זאל ער גיין, ווי האט ער נישט באמערקט? זאגט דער רבינו בחיי אז די פשט פון דעם איז, אז ווען א מענטש האט א מורא'דיגע מורא'דיגע תשוקה וואס קומט פון נישט קיין גוטע פלאץ, ביי אים איז דאס געווען די אכזריות, וואס ער וויל גיין זייער זייער שטארק ערגעץ, וועט ער נישט באמערקן די אלע סימנים וואס דער אייבערשטער גיבט אים. ער קען עס זען קלאר, אבער ער וועט עס נישט באמערקן. פארוואס? ווייל די רצון פון דעם מענטשן וואס ער וויל אזוי שטארק טון עפעס, מאכט בלינד זיינע אויגן, און צוליב דעם קענסט אים שיקן סימנים, קענסט אים זאגן זאכן, ער זעט נישט, ער הערט נישט און פארטיג. אזוי זאגט רבינו בחיי, און ס'איז א מורא'דיגע יסוד, ס'איז משלים מיט קדושת לוי, דער מלאך זאגט פאר בלעם, דו האסט נישט געדארפט ווארטן ביז דער אתון רעדט, אפילו אנהייב ווען דער אתון האט זיך אוועקגעזעצט און דער אתון האט התקן התקנת בי, וואלט גלייך בלעם געקענט כאפן, אבער ער האט נישט געכאפט, און ער איז געגאנגען ווייטער, ווייל ער איז אריין אין אזא מין שטארקע תשוקה מיט וואס ער וויל גיין, ער גייט און די אכזריות זיינע לאזט אים גארנישט זען, און למעשה האט עס געברענגט צו זיין דורכפאל. עס האט געברענגט אז ער איז געגאנגען למעשה האט ער געבענטשט די אידן, שפעטער איז ער געהארגעט געווארן, און מ'גייט אין שפעטערדיגע פרשיות. און דא לערנט אונז אויס די רבינו בחיי, מ'גייט שוין צו די ראשונים, שטייט אזא מין יסודות'דיגע יסוד פאר א פשוט'ע מענטש, אז די מענטש זאל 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 באמערקן זאכן וואס דער אייבערשטער ווייזט אים סימנים. ס'איז זייער נוגע, ס'איז דא אסאך משלים, מ'דערציילט, דוכט זיך מ'זאגט עס ביי די חזון איש זאגט מען, אז איינער איז געקומען פרעגן די חזון איש עפעס אויף א בחור, יענער איז געווען זייער זייער שוואך, און דוכט זיך מ'זאגט איבער אזוי די מעשה, אז די חזון איש האט אים געזאגט אויף די לערנען ס'קען זיין בעסער. די צווייטע זאך וואס ס'קען זיין בעסער, און יענער האט געזאגט אז דער חזון איש זאגט ס'קען זיין בעסער פשט איז אז ס'גוט, פשט איז ס'קען זיין נאך בעסער, יענער האט געהאלטן איין צוריק ענטפערן פאר די חזון איש, בסדר, ס'אלעמאל קען זיין נאך בעסער, איך זוך נישט אז ס'זאל זיין, איך רעד זיך נישט איין איך נעם דעם צדיק הדור, ער האט נישט געכאפט און ער האט גענומען דעם בחור, בדרך כלל טייטשט מען טייטשט מען די מעשה אז אז א שידוך דארף ווערן איז דאס באשערט וועט ער נישט הערן וואס מ'רעדט מיט אים, וואס אוודאי אמת אז זאכן דארפן ווערן איז. דער אייבערשטער פירט שוין צו וועמען מען פרעגט און וואס מען פארשטייט ווען יענער האט געענטפערט און ס'איז ס'איז פלא'דיגע זאכן. אבער ס'איז דא א אנדערע חלק אין די מעשה אויך, אז ווען א מענטש וועט צוגיין צו זאכן אז ער ווייסט נישט, איך ווייס נישט צו איך וויל, איך ווייס נישט וואס איז ריכטיג, איך איך פרוביר. יעצט אוודאי רעדט מען וועגן אזעלכע סארטן זאכן וואס איז נישט דא קיין שולחן ערוך אויף דעם. א זאך וואס שטייט אין הלכה, יא טון נישט טון, איז נישט דא קיין סימנים, מען דארף טון אפילו עס איז דא עיכובים. דארף א מענטש לערנען קריאת שמע בזמנו, און אפילו ס'איז דא עיכובים דארף ער דאווענען מיט א מנין, און אפילו ס'איז דא עיכובים דארף ער לערנען קביעות עתים, אלע הלכות השולחן ערוך. אבער ווען ס'איז דא זאכן וואס א מענטש גייט, וואס איז נישטא קיין הלכה אין שולחן ערוך, ער ווייסט נישט, ער האט א רעיון פון נעמען עפעס א ארבעט, ער וויל עפעס גיין טון, ער וויל רעדן מיט איינעם עפעס, אזא השתדלות'דיגע סארטן זאך, אדער יא אדער נישט. ער פארשטייט אז מען מעג מאכן אזא השתדלות, איך מיין וואס? איך גיי פרעגן יענעם צו אפשר ווייסט ער פון איינער וואס קען א ארבעט פאר מיר, כל מיני נארמאלע נארמאלע זאכן. אבער ער זעט אז עפעס פון הימל שטופט מען אים. די וועג ווי אזוי צו באמערקן די סימנים וואס דער רבונו של עולם גיט פאר א מענטשן, איז דורך דעם וואס א מענטש איז מבטל זיינע רצונות, און ער לייגט זיך נישט אריין אין א שטארקע דאס אז ער מוז עס טון. ווען א מענטש גייט אריין א החלטה איך מוז פארן, איך ווייס ס'דא עפעס א נסיעה, ס'דא עפעס א זאך וואס ער וויל טון, א ארבעט וואס ער וויל גאר שטארק האבן, א שידוך וואס ער וויל גאר שטארק, און ער גייט אזא גיי אריין אין א מין מצב, איך מוז עס מאכן, איך וויל נישט נעמען ניין פאר א תשובה, מען דארף עס מסדר זיין, און יענע ארבעט, עס גייט נישט די וועג גייט עס א צווייטע וועג, מען רעדט נאכאמאל ווען עס איז נישט קיין דבר מצוה, קיין קלארע דבר מצוה. מ'טאר זיך נישט נארן, אמאל איז דא זאכן וואס א מענטש וויל זיך איינרעדן אז ס'איז א דבר מצוה, פאר דעם דארף מען אמאל פרעגן א צווייטע צו א ערליכע איד וואס קען דיר ענטפערן אן נגיעות, צו דו רעדסט דא וועגן א מצוה צו דו רעדסט א זאך וואס דו ווילסט גאר גאר שטארק, אבער ווען דו רעדסט וועגן א זאך וואס איז ער וויל גאר שטארק, וויפיל דער מענטש וועט מבטל זיין זיין מורא'דיגע תשוקה, וועט ער זען און באמערקן די סימנים וואס דער אייבערשטער רעדט מיט אים. און דאס איז די יסוד וואס רבינו בחיי לערנט אונז אויס. און ס'איז א ס'איז א יסוד ממש אין א מענטש זאל האבן אזויפיל ווייניגער עגמת נפש. אסאך מאל א מענטש רייסט זיך שפעטער די האר פון קאפ, ווי האב איך נישט געזען די אלע סימנים? צו אמאל אמאל מאכט זיך אויס ס'איז נישט געשמאק צו רעדן לאחר מעשה, יא, אבער א מענטש האט געשלאסן א שידוך מיט איינע פון די קינדער צו וואס, און שפעטער עס טוט אים זייער שטארק וויי ווי האב איך נישט געזען די אלע סימנים, איז אמת עס איז באשערט, עגמת נפש מיט אלעס, אבער וויפיל ס'איז נוגע פאר שפעטער, וויפיל ס'איז נוגע פאר די קומענדיגע החלטה וואס דו גייסט מאכן אין לעבן, זאלסטו וויסן, דער אייבערשטער פאדערט פון א איד אז אויב ער וויל האבן א בעסערע לעבן מיט בעסערע החלטות, זאלסטו זיך מרגיל זיין און צוגעוואוינען ווי אזוי יעדע מאל דו גייסט צו צו עפעס, זאלסטו זיך אפשטעלן און זאגן, איך ווייס אז מיין גוף וויל גאר שטארק, מיין נפש האט א שטארקע תשוקה צו דעם, אבער ס'קען זיין עס איז נישט ריכטיג, איך וויל עס נישט מאכן אויב ס'איז נישט ריכטיג. איך וויל נישט, ווייל איך וועל האבן א גרויסע דורכפאל. איי מיר זעט יעצט אויס אז איך וויל גאר שטארק אזוי און אזוי טון, ס'שטופט מיר א שטארקע, דער גוף דער נפש גיבט אריין אזא שטארקע תשוקה, יא, אבער איך וועל דאך אויסקוקן ווי, איך וויל נישט זאגן, איך מיין די פרשה פון בלעם, די תורה לערנט אונז אויס, איך וועל דאך, קען זיין ס'איז קעגן רצון השם. רצון השם מיינט נישט אז דווקא א עבירה, ס'איז א מצוה. ס'איז קעגן די רצון פון די רבונו של עולם, איך וויל נישט. דעמאלס איך איך וועל נישט באמערקן די סימנים בכלל. אויב איך וועל אריינגיין אין אזא סארט מצב, איך באמערק נישט די סימנים. ס'איז דא א שטיקעלע פון רבי אלחנן אין קובץ שיעורים חלק ב' אין דברי סופרים, קונטרס דברי סופרים, רעדט דורך רבי אלחנן דארטן, ס'איז סימן א', די ערשטע סימן אין די קונטרס דברי סופרים, זאגט ער דארטן, ס'איז די לעצטע אות כ"ד, זאגט דארטן ר' אלחנן אז די עבירה, דא נאך ס'דא כ"ה, ס'איז נישט די לעצטע אות פון סימן א', אבער ר' אלחנן זאגט דארטן אז די עבירה פון בלעם איז געווען אז ער איז געגאנגען קעגן די רצון פון די רבונו של עולם, נישט אז ס'איז געווען א עבירה, ער בויט דארטן אויס א גאנצע יסוד אז ס'איז דא אסאך זאכן אין די תורה וואס מ'קען נישט זאגן אויף דעם מצוה אדער עבירה. אבער ס'פאסיג צו מגדיר זיין די זאך אז ס'נישט די רצון פון די רבונו של עולם, און ער זאגט דארטן לגבי דעם אז לפי פשוטי המקראות איז דאס געווען די עוונו של בלעם הרשע, לכאורה וואס איז געווען זיין רשעות, ער האט דאך געוואוסט אז אז ער קען נישט גיין קעגן די רצון פון די רבונו של עולם, ער האט דאך אליין געזאגט אם יתן לי בלק מלא ביתו כסף וזהב לא אוכל לעבור את פי השם, זאגט ער אבער בלעם האט געוואוסט כי הליכתו לקלל את ישראל הוא נגד רצון השם, און ער האט נישט חושש געווען אויף דעם, הגם אז ער האט נישט געהאט קיין ציווי מפורש אז ער זאל נישט גיין, ער האט נישט געהאט קיין ציווי מפורש גיי נישט, אבער ער האט גוט געוואוסט אז די רצון פון די רבונו של עולם איז נישט אויף דעם כיוון, זיין רשעות איז געווען אז ער איז געגאנגען קעגן די רצון פון די רבונו של עולם. ער ברענגט אסאך דוגמאות וואו מען זעט אין די תורה אז א מענטש וויל וויסן וואס וויל דער אייבערשטער, ס'איז דא קדושים תהיו איז דא חלקים פון קדושים תהיו, וואס מען קען עס נישט מגדיר זיין א פונקטליכע מצוה צו א פונקטליכע עבירה, אבער עס איז נישט רצון רבונו של עולם. וואס א סארט איד וויל די אייבערשטער איך זאל זיין? אזא מין איד צו אזא סארט איד? צו כל מיני זאכן וואס לפי החשבון קען זיין אין גשמיות וואלט מען געמעגט עסן אזא סארט זאך, צו טון אזא סארט זאך, צו זיך דרייען אין א פלאץ, זייער אסאך זאכן איז יא מוגדר אלס אלס א עבירה, אבער ס'דא זאכן וואס איז נישט קלאר. אבער וואס איז אבער די רצון פון די רבונו של עולם? די אייבערשטער'ס מהלך וואס א סארט איד די אייבערשטער וויל מען זאל זיין. ווען א מענטש וויל אזוי שטארק עפעס, קען ער אפילו נישט זען די רצון פון די רבונו של עולם, ער באמערקט עס אפילו נישט, און האלט זיך אין איין דינגען, א גאנצן טאג דינגט ער זיך, ווער זאגט, און דער מיט יענער מיט ראיות, ווייל ער באמערקט אפילו נישט, ס'הייסט סימנים איז נישט נאר סימנים וואס די סימנים איז געבויט אויף א זאך וואס די אייבערשטער ברענגט דיר א דבר תמוה, נאר אסאך מאל סימנים איז דא וואס א מענטש האט געלערנט, און ער באמערקט נישט אין די חלק וואס ער האט געלערנט, האט דאס יעצט געזען אז אין גמרא רשי תוס' שטייט נישט אזוי, אז אין חומש רשי אור החיים הקדוש רמבן שטייט נישט אזוי, ער זעט נישט אפילו די סארטן זאכן, ער זעט נישט ווי דער אייבערשטער רעדט מיט אים, פארוואס? ווייל ער האט אזא שטארקע רצון אז ס'פארבלינדעט די אויגן, ער קען נישט זען. דאס איז די יסוד ווי אזוי א מענטש קען זיך העלפן, די וועג ווי אזוי מען העלפט זיך איז, זעט מען רבינו בחיי איז די פארקערטע פון גיין ווי בלעם, דו ווילסט יא זען ריכטיגע השקפה, ווילסט עס אליין באמערקן, זיי מבטל דיין רצון. איך ווייס נישט. איך ווארט צו באקומען א סימן פון די רבונו של עולם. איך ווייס דען וואס איז גוט? און איינע פון די די וועגן ווי אזוי א מענטש קען מבטל זיין זיין רצון, איז מיט דעם וואס ער חזר'ט זיך אן, ער איז זיך מתבונן, אז אויב ער וועט טון די זאך וואס איז נישט רצון השם, וועט אים נישט זיין גוט, נישט בזה און נישט בבא. ער כאפט דאס. מען דארף עס כאפן. א מענטש וויל קויפן א גרעסערע דירה, אדער בכלל ער וויל קויפן א דירה, ער האט נאכנישט געקויפט, ער וויל האבן, ער דארף וואוינען, ער ווייסט נישט צו ס'איז די ריכטיגע זאך אדער נישט, די הלוואות מיט די אמאל זאכן וואס אביסעלע געדרייט וואס וואס ער דארף מאכן, וואס א רב זאגט אז בעצם איז דא א היתר פאר דעם, לאמיר שוין זאגן, עפעס עפעס זיין הארץ זאגט אים אז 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 ס'איז נישט, ס'איז יא, איך זאל יא גיין אויף דעם, איך זאל נישט גיין אויף דעם, ס'איז אויף א צווייטנס נאמען און ס'איז אויף א כל מיני חשבונות מיט זאכן. און א מענטש וויל טון וואס איז ריכטיג, און ער האט געפרעגט דער, ער האט געפרעגט יענעם, ער איז נישט קלאר, ער איז נישט קלאר. איינע פון די וועגן צו זען די סימנים, דאס איז וואס ער זאגט אסאך מאל, ווארט פאר א סימן פון די רבונו של עולם. מענטשן זאגן א א וואך שפעטער, צוויי וואכן שפעטער, איך האב נישט געזען קיין סימן, איך האב נישט באקומען א סימן. שטייט דא אזוי, וואס מער א מענטש איז מבטל זיין רצון, וועט ער באמערקן סימנים. ווי אזוי איז מען מבטל די רצון? איינע פון די וועגן איז אז א מענטש איז זיך מתבונן אז אויב איך וועל גיין נישט ריכטיג וועט עס זיין א מורא'דיגע דורכפאל. שטעל זיך פאר איך ווער א גרויסער בעל חוב, די בזיונות פון דעם, די טרדות הנפש פון דעם, די עבירות פון דעם, די. ס'טויג נישט, איך וויל נישט. וויל איך נישט, ס'איז מיר כדאי צו לעבן בשכירות, ס'איז מיר כדאי צו לעבן מער בצמצום, אבער איך האב ישוב הדעת. איך קום נישט אלע מיינע שוואגערס מיט דאס, די גאנצע וועלט געלט מיט אלס, לפעמים, יא, מען דארף וויסן וואס איז די ריכטיגע זאך, א מענטש מעג אמאל זיך זיך איבערשטרענגען אויב ער ווייסט ווי אזוי האט א חשבון, ס'איז נישט ס'איז נישט דא קיין קלארע זאך וואס מען קען זאגן ווען יא און ווען נישט, ס'ווענדט זיך אלעמאל לגופו של דבר, אבער ווען ס'איז נישט דא א שולחן ערוך וועגן דעם ענין, ס'איז נישטא קיין שולחן ערוך, ער ווייסט נישט צו ס'הייסט זיך איבערגעשטרענגט מעבר פון וואס איך קען, צו איך קען יא, ער האט נישט קיין בהירות אין דעם, ער האט נישט קיין בהירות, איז זאל מען וויסן וואס מער דו וועסט וועלן זיין א שב ואל תעשה'דיגע מענטש, מענטשן זאגן דיר זיי נישט קיין טיפש זיי נישט קיין נאר טאנץ אריין, ס'איז אלעמאל דא די קלוגע מענטשן פון ארום און ארום, זיי צאלן נישט די פרייז, טאנץ אריין אין דעם, אמאל איז דא א מושג, ס'ווענדט זיך לפי הענין, אבער אמאל איז דאס די מורא'דיגסטע חורבן פאר א מענטשן, זייער אסאך מאל, טאנץ אריין, ער האט אריינגעטאנצט, ער האט אראפגעטאנצט, יעצט איז נישט קיין דאווענען, נישט קיין לערנען, ער איז פארנומען חדשים מיט עבירות, מיט זאכן, וויבאלד ער האט אריינגעטאנצט, ס'איז עפעס א חכמה? ס'איז גארנישט קיין חכמה. אבער שטייט אין שולחן ערוך בפירוש, מען מעג נעמען א הלוואה, יא כ'האב געהאלטן איך וועל עס יא קענען צאלן, כ'האב געהאט א גאנצע חשבון כ'וועל עס קענען צאלן מיט זאכן מיט מעשיות. וואס מער דו וועסט וועלן זיין א שב ואל תעשה'דיגע מענטש, דאס הייסט אזוי, אויב ס'איז ריכטיג, טו איך עס, אפילו איך דארף זיך איבערשטרענגען, איך בין מסכים צו עס טון, ס'איז נישט עצלות, אבער איך איך האב מורא צו טון נגד רצון פון די רבונו של עולם, מיין דאווענען איז, אייבערשטער ווייז מיר, די וועג, יענע וועג, וואס מער עס איז בטל, וואס מער זעט מען סימנים, וואו די מקור? רבינו בחיי. דאס איז די און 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 די קדושת לוי, דאס הייסט די צוויי מורא'דיגע מקורות צו דעם ענין, אז מען קען מכיר זיין און זען די רצון פון די רבונו של עולם, אמאל דער סימן קומט פון עפעס וואס מען לערנט, אז מען האט עפעס געטראפן תוך כדי תוך כדי לימוד, אמאל ווארט מען אויף א סימן מובהק, ס'איז דא אין אין הלכה ס'איז דא סימנים בינונים, סימנים גרועים, סימנים סימנים מובהקים איז אזוי ווי עדות, מען קען אפילו מתיר מאכן א אשת איש איז דא אזא מושג אויב ס'איז סימנים מובהקים ממש, על כל פנים ס'איז מען קען עס נישט ווייזן מיט א צעטל וואס איז איינס וואס איז צוויי וואס איז דריי, אבער די כיוון די מהלך דאס זעט מען פון די פרשה א מורא'דיגע זאך. יעצט מיר ווייסן אז דאס איז איינע פון די יסודות פון אידישקייט אז א מענטש זאל מבטל זיין זיינע רצונות, מיר האבן דאך די משנה אין אבות בטל רצונך מפני רצונו. א מענטש זאל מבטל זיין זיין רצון פאר די רצון פון די רבונו של עולם, און ס'איז דא נאך לשונות פון די ראשונים אז א מענטש זאל זיך צוגעוואוינען, זיך מרגיל זיין, אז אז א מענטש קען זאגן ביי זיך, איך ווייס אז מיין גוף אדער מיין נפש האט א תכונה אז איך האב ליב אזעלכע סארטן זאכן, אבער איך ווייס אז איך מוז האבן א שמירה, איך ווייס איך מוז האבן א שמירה, ס'דא מענטשן וואס האבן ליב אלעמאל. קיינמאל נישט ארויסגיין פון זייער באקוועמע מקום, כ'האב נישט ליב צו גיין אויף שבת אין קיין שום פלאץ, כ'האב נישט ליב צו פארן אין קיין שום פלאץ, כ'האב נישט ליב צו בייטן, בייטן מיין סדר היום, צו בייטן מיינע זאכן, כ'האב נישט ליב. ער ווייסט אז דאס איז זיין, ער ווייסט, דאס בין איך. יעצט ווייסט ער אז ער דארף עס נעמען אין חשבון אויב אמאל דארף ער ארויסגיין פון זיין באקוועמע זאך און טון און מאכן און פארן, וואס יעצט איז דאס א כיבוד אב, יעצט איז דאס א ביטול צו צדיקים, כל מיני אזעלכע זאכן וואס ער פארשטייט אז ער האט א נגיעה אז מצד זיין תכונת הנפש איז ער נוטה צו איין זייט, אבער יעצט קען זיין ס'איז אנדערש און ער וויל זיך מבטל זיין, ער ווייסט אז ער האט א נגיעה מער צו איין זייט, שפעטער האבן מיר די מענטשן וואס איז פונקט פארקערט, ער ווייסט אז מצד זיין תכונת הנפש מצד האט ער אלעמאל ליב צו פארן צו מאכן צו ארום לויפן, דאס איז זיין תכונת הנפש, ער קען אלעמאל אויסטרעפן עפעס א מראה מקום פאר דעם אז דאס איז די ריכטיגע זאך, פששש, דאס, אבער ער ווייסט, ער נארט זיך נישט, איך האב א נגיעה ווייל איך ווייס איך האב ליב אזעלכע סארטן זאכן, יעצט דארף איך מבטל זיין, איך דארף האבן א שטארקע סימן צו עס מעגן טון, ווייל אויב נישט, מסתמא קומט עס פון דער שובב, פון דעם חלק הנפש וואס האט ליב די סארטן זאכן. דאס הייסט די בטל רצונך מפני רצונו מוז נישט זיין אויף די העכסטע מדריגה וואס איז דא אז א מענטש איז אזוי ווי ער איז בטל, אוודאי האפט מען, מען איז משתוקק צו צוקומען דארט, אבער די אנהויב פון דעם, די תחילת המדריגה פון קענען לעבן אזא סארט לעבן, איז מכיר זיין אז מיין תכונת הנפש איז מער דער וועג, כ'האב נישט ליב קיין ספיקות, כ'האב נישט ליב זיך איבערשטרענגען, כ'האב נישט ליב נעמען קיין סיכונים אין קיין שום זאך, כ'לאז אלעמאל אזוי, דאס איז מיין תכונת הנפש, און ס'קען זיין עס איז אנדערש, איך ווארט אויף א סימן, ווייל ווייל קען זיין איך דארף זיך ברעכן, ווען א מענטש ווייסט אז זיין תכונת הנפש איז מער איין וועג, און און ער ווייסט אז ס'קען זיין דא איז אנדערש ווי זיין תכונת הנפש, איז גרינגער פאר אים זיך נישט צו נארן. עס הייסט אויב ער איז מכיר אז ער איז מער נוטה צו איין זייט, איז גרינגער זיך נישט נארן. אסאך מאל מענטשן פרעגן, אפשר איז דאס עצלות, דאס וואס איך מאך נישט קיין ריבוי השתדלות? ווי קען איך וויסן צו איך נאר זיך אדער נישט? ס'איז שווער צו וויסן ווי אזוי א מענטש, א מענטש זאל וויסן צו ער נארט זיך, ס'איז א שווערע זאך. עס איז זייער שווער נגיעות מיט אלעס, אבער די אנהויב, די תחילת הדרך איז אז א מענטש איז מכיר זיין תכונת הנפש'ן ווען ס'קומט צו אפאר סארטן זאכן, ער איז מכיר אין דעם, אויב אזוי ווייסט ער אז ער האט א נגיעה. א מענטש זאל זאגן אז ער האט נישט קיין שום נגיעות דאס איז שווער. א מענטש קומט צו צו א מדריגה אז ער קען ארויסזאגן פון מויל און זאגן איך האב א נגיעה, שטייט ער גאנץ גוט. ער שטייט גאנץ גוט, ער פארשטייט, איך איך האב א נגיעה, איך זאג דיר דעם אמת, דאס הייסט א ערליכער מענטש, דאס הייסט ער איז נענטער צום אמת אביסל, און די סארטן זאכן העלפט א מענטשן אז ער זאל קענען זיך לייגן אויף די זייט און זיך דורכרעדן מיט אנדערע, צו צו א מענטש וואס קומט אויף א העכערע מדריגה קען שוין אביסעלע אליינס חשבונ'ען און זאגן איך בין מבטל מיין רצון, אבער כך או כך ווייסט ער וואס מער ביטול הרצון וואס מער וועט ער צוקומען צו זען די אייבערשטער'ס סימנים, און ס'איז הבא ליטהר מסייעין אותו, מסייעין איז אזוי ווי מען העלפט אים גיין ריכטיג, די די ביטול הרצון וועט דיר מאכן זען די סימנים און דאס איז די סיוע. מיר ווייסן אז די חובת הלבבות אין שער הבטחון פרק ז' רעדט אז א הויכע מדריגה פון ביטול הרצון, דאס איז די תכלית פון בטחון, אז א מענטש זאל זיך מבטל זיין פון די רבונו של עולם, ער זאל אינגאנצן מבטל זיין זיינע רצונות. ער זאגט לשונות דארטן לא יכתוב לזולת מה שבחר לו אלוקים, לא ירצה אלא מה שרצה לו, א מענטש גיט זיך אינגאנצן איבער פאר די רבונו של עולם, דאס וויל ער, ער וויל דאס, אז דער אייבערשטער האט אים געמאכט ער זאל זיין קראנק, האט ער ליב אז ער איז קראנק, דאס וויל איך, דאס דאס וויל איך, אז א מענטש האט ליידער ליידער ווייסט געווען א אומגליק אין די משפחה מיט אזעלכע סארטן זאכן, ער זאגט אזוי כלפי מיין צער וואס איך גיי יעצט דורך, דאס וויל איך, ס'איז די בעסטע זאך, איך וויל, ס'איז נישט נאר פשט איז, איך זאג פאר די רבונו של עולם איך נעם עס אן באהבה, נאר איך, א מענטש איז זיך אזוי מבטל, אז ער וויל אזוי ווי דער אייבערשטער וויל, אויף דעם זאגט דער חובת הלבבות דארטן זאת העליונה שבמדרגות הבוטחים, ס'איז זייער א הויכע מדריגה, א מענטש זאל ממש וועלן אזוי, א מענטש קען זאגן ס'איז מיר ביטער שווער אבער איך ווייס טיף אין מיין מח אז דאס איז א גוטע זאך, אבער באמת איז איז א מענטש דארף וויסן פון דעם מושג אז ביי חסידים הראשונים הנביאים איז דא א הויכע מדריגה אז ער ממש וויל אזוי, אבער ווי אונז האבן גערעדט פריער איז אפילו ווען א מענטש איז נישט אויף יענע דרגה איז דא א מושג אז ער זאגט איך ווייס דאך נישט איך וויל דאך נישט ניזוק ווערן אויב אזוי וויל איך אויך נישט גיין נישט ריכטיג, ער פארשטייט דער מושג, אבער פון די חובת הלבבות זעט מען. אז די מושג פון ביטול הרצון איז פון די גרויסע יסודות וואס בויט די בטחון אין רבונו של עולם. ס'בויט די בטחון, ווייל ער זאגט איך אליינס ווייס דאך נישט, אויב אזוי די אייבערשטער ווייסט אסאך בעסער ווי מיר. די בית הלוי אין די באוואוסטע קונטרס, די קונטרס וואס די בית הלוי האט אויף בטחון, טייטשט די בית הלוי אריין, ער רעדט זייער שיין און זייער קלאר וועגן דער מושג, ער זאגט מגדר הבוטח המעולה, א אמת'ע בוטח איז נישט נאר די מושג צו ער טוט יא השתדלות ער טוט נישט השתדלות, ער זאגט אזא מענטש וואס איז ליבו מלא רצונות, זיין הארץ איז פול מיט רצונות, דאס איז דאס פעלט אים בטחון, אפילו ער פארלאזט זיך אויף די רבונו של עולם. עיקר הבטחון תלוי בלב, וואס ער זאגט וואס הייסט בטחון בלב, לא יהיה לו שום רצון בליבו. דאס הייסט אז ער ארבעט אויף זיך, ער ארבעט אויף זיך, ס'איז נישט לייכט, דער חובת הלבבות זאגט די העכסטע מדריגה פון בטחון, ס'איז הארעוואניע פון יארן לאנג, אבער ער ווייסט, ער קען עס מגדיר זיין, ער האט א וועג ווי אזוי צו מגדיר זיין, ווען א מענטש זאגט אזוי איך וויל גאר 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 שטארק, א בוטח לאזט אפ דער זאך, ער זאגט, איך ווייס נישט וואס איך וויל, איך וויל וואס דער אייבערשטער וויל, דאס וויל איך, כ'ווייס נישט. זאגט די בית הלוי אז דאס האט דוד המלך געזאגט אם לא שויתי ודוממתי נפשי כגמול עלי אמו. זאגט ער א נייע טייטש. אזוי זאגט מען אז א קינד פארלאזט זיך אויף די מאמע. כגמול עלי אמו, ער ווייסט אז נאר דער אייבערשטער קען אים העלפן. אבער עס איז דא נאך א זאך. ער זאגט אז נפש פון דעם פסוק אם לא שויתי ודוממתי נפשי, דוממתי מיינט שטיל. א מענטש מאכט שטיל, זאגט ער נפש מיינט די רצון. נפש מיינט די רצון פון א מענטש. א מענטש זאגט, דוד המלך האט געזאגט, אז איך האב שטיל געמאכט, משתיק געווען, אלע מיינע רצונות. כגמול הזה, אזוי ווי דער קליין קינד וואס איז סמוך על אמו, זאגט ער, די דרך פון די גמול, דער קליין קינד בעת היגמלו משדי אמו, אין לו רצון גם לאכילה. ער זאגט א מורא'דיגע זאך, ווען ער איז זיך גומל, ווען ער ענדיגט אזוי ווי דער דער מושג פון זייגן, ער האט נישט קיין רצון אפילו אויף אכילה, יען לא הורגל בו עד כה, ער ווייסט נישט אפילו וואס דאס איז, ווייל ער קיינמאל נישט, ער ווייסט נאר וואס די מאמע גיט מיר דאס האב איך, אויב די מאמע גיט מיר נישט וויל איך נישט. ער ווייסט נישט, ער זעט אלע מיני עסן, ער ווייסט נישט וואס דאס מיינט די אלע עסן צו גיין עס נעמען די אלע זאכן, זאגט ער דארטן אזוי, וכן איז רק לא הורגל בו עד כה רק אמו נותנת לו המאכל טופו, ער גייט נישט נעמען אליינס, ער וויל נאר וואס די מאמע גיט אים, זאגט ער כן נתנהג דוד המלך שביטל מעצמו כל רצון רק אשר יעשה השם הוא רצונו, כי אין מי שיודע מהו הטוב לפני אדם כבוראו יתברך. נאר דער אייבערשטער ווייסט וואס איז גוט, ווי ווייס איך נישט? און ער ווייסט אז קיינער קען מיר נישט העלפן נאר דער רבונו של עולם. על כן ראוי לאדם השלם שימצא רצונו ביד היודע והיכול. ער זאל עס איבערגעבן וואס איז מיין רצון איך ווייס נישט, וכל מה שיעשה יקבל האדם בשמחה ויבטח כי בוודאי עשה הכל לטובתו. יא, יעצט, ס'איז דא נאך א חלק וואס געהערט צו דעם צו דעם ענין. אז ווען א מענטש, מ'האט געזען אין רבינו בחיי פריער, אז ווען א מענטש איז מבטל זיינע רצונות, באמערקט ער זאכן. איז ס'איז נישט נאר אז א מענטש באמערקט לגבי סימנים, ווען ער האט א ספק און ער וויל וויסן וואס די החלטה וואס ער זאל מאכן. ס'איז נישט נאר דעמאלטס. ס'איז אויך נוגע צו באמערקן די טובות וואס דער אייבערשטער טוט מיט א מענטש. די טובות וואס דער אייבערשטער טוט מיט א מענטשן, דאס דארף מען דארף מען אויך, איך האב געזען זאל זיין געזונט און שטארק, דער ראחמיסטריווקער רבי, הצדיק רבי חי יצחק בן אסתר רבקה זאל האבן א גאנצע רפואה, איך האב געזען אין אמרות טהורות ברענגט ער אז פון דעם רבינו בחיי קען מען לערנען נאך א זאך, ער האט אפגעטייטשט אז וואס די טייטש אז א מענטש באמערקט נישט די די גוטע זאכן וואס דער אייבערשטער טוט מיט אים, דער אייבערשטער איז דאך מיטיב מיט א מענטשן אזוי שטארק, על נסיך שבכל יום ויום עמנו, די גאנצע וועג ווי אזוי דער מענטש ארבעט, ווי אזוי ווי אזוי די מערכת פון די מענטש ארבעט, די ניסים וואס דער אייבערשטער מאכט אין אלע חלקים פון די גוף פון די מענטשן אליינס, און בכלל, מען זאגט דאך אין מודים אז א דבר פשוט אז דער אייבערשטער איז מיטיב מיט א מענטשן יעדן טאג, און דער אייבערשטער מאכט ניסים יעדן טאג. פארוואס באמערקן נישט מענטשן? מענטשן אסאך מאל זענען סתם אזוי פארביטערט, אפילו ווען א מענטש איז נישט פארביטערט, א מענטש איז סתם אזוי, ער גייט נישט ארויס אין התפעלות פון די טובה וואס דער אייבערשטער מאכט מיט אים. זאגט ער דאס איז אויך נכלל אין דעם רבינו בחיי. אז די פשט איז אז א מענטש האט אזעלכע שטארקע רצונות, אז א מענטש באמערקט נישט זאכן, ווייל ער א מענטשנ'ס גאנצן קאפ איז אריינגעלייגט אין די רצונות וואס ער וויל, איז דו ווילסט אזוי שטארק, איז אויב אזוי זעסטו נישט אלס וואס טוט זיך, און אויב מיר וועלן עס אביסל מתבונן זיין אין דעם אין דעם יסוד וועט מען עס זען אז ס'איז אזוי פשוט נאר מען כאפט נישט דער זאך, ס'איז אזוי פשוט אבער ווען א מענטש וויל וויל זייער זייער שטארק האבן אסאך געלט, און ער איז יעצט אין א מצב, ער דרייט און מאכט און פירט און ער איז יעצט עסוק, יא, אסאך מאל דאס אין די אין די יונגערע יארן פון א מענטשנ'ס לעבן, ער האלט נאך איך ווער ווייסט וואס, האט נאכנישט נאכנישט געכאפט די ענין, אבער ס'איז נישט משנה, די יצר הרע קען קומען אין יעדער גיל, אין יעדער מצב, אין יעדער רצון וואס א מענטש וויל גאר גאר שטארק. א מענטש האט געוואלט עפעס א ארבעט. די ארבעט וויל ער גאר שטארק, די מעמד, די כבוד, די תאווה, ווען א מענטש גייט אריין אין דעם אין אזא סארט מצב, איז ער קען נישט זען די טובות וואס דער אייבערשטער טוט מיט אים, ער באמערקט נישט, דו זעסט נישט, די אויגן פארמאכט זיך, ממש ווי בלעם, די אויגן זעט נישט גארנישט, איז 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 אויב אזוי אוודאי דאנקט ער נישט ביי מודים, ער איז ברוגז און ער איז מורא'דיג ער פילט אז ס'פעלט אים אלעס און ער בעט זיך ביי די רבונו של עולם העלף מיר, ער איז אזוי אריינגעלייגט אין זיין רצון אז ער קען נישט דאנקען. יעצט איינע פון די גרויסע טעותים פון דער מענטש איז אז וואס ווייניגער א מענטש דאנקט, וואס וואס ווייניגער א מענטש איז מכיר בטוב איז ער מער אפגעטשעפעט פון דעם טוב, ער איז נישט מחובר צו די טוב, א מענטש איז נישט מחובר צו די טוב, באקומט ער נישט, ס'איז שווערער אז ער זאל באקומען פון די רחמים פון די רבונו של עולם, פון די הטבה, פון די טוב הנגלה, סאך שווערער, פארוואס? ווייל דער מענטש איז מנותק אינגאנצן, דער אייבערשטער איז אים מיטיב און ער איז נישט דא, ער האט ער האט זיך ארויסגעריסן פון דעם עולם פון דעם רחמים פון דער רבונו של עולם, ער האט זיך אריינגעלייגט אין א וועלט פון חיסרון, און ער טראכט וועגן חיסרון, און ער שרייט וועגן חיסרון, און ער איז זיך מתבונן אין די אלע חסרונות וואס ער האט, און אויב אהין און אויב אהער מיט די אלע דאגות, און צוליב דעם קען ער נישט, ער קען נישט, ער קען אפילו נישט באקומען דעם טוב. מה שאין כן ווען א מענטש לאזט אפ די רצונות, לאז, לאז א מינוט, דאס הייסט, נישט פשט איז אז ער איז א מלאך, נאר די פשט איז ער שטילט דאס אפ, ער קוקט אן זיין רצון אז אביסל איז עס אזוי ווי מחשבות רעות, מען דארף זיך מסיח דעת זיין פון דעם, בסדר, איך וויל. אפילו עס איז א זאך וואס איז גאנץ גאנץ א וויכטיגע זאך ביי אים אין לעבן, ער וויל עס, אבער בארואיג זיך, מאך נישט אז דיין גאנצע מהות זאל ווערן דער רצון. ער קען נישט דאווענען, ער קען נישט לערנען, ער קען נישט רעדן מיט זיינע קינדער, פארוואס? ווייל ער איז פארווייטיגט, ווייל איך וויל האבן יענע זאך. בסדר, ס'איז נישט ס'איז נישט מיין גאנצע לעבן, ס'איז א חלק פון די לעבן. יעצט, ס'איז, מען דארף עס באמערקן אז דער אמת איז אז אפילו ווען ס'איז אין שטארקע שטארקע זאכן אין א מענטשנ'ס לעבן, איז אבער דאס דער אמת. דאס איז דער אמת. און ס'איז שווער אמאל צו עס זאגן, ווייסט דאך מ'טאר נישט דן זיין מענטשן וואס גייען דורך גרויסע גרויסע צרות, מ'טאר זיי נישט דן זיין, אבער דער אמת ניתן להיאמר, מ'דארף אבער לערנען דעם אמת, ווייל ס'וועט העלפן די זעלבע מענטשן, ווייל דאס איז דער אמת, אזוי שטייט אין די תורה. אפילו ווען א מענטש האט א צרה וואס נעמט איבער זיין גאנצע לעבן, ס'נעמט איבער זיין גאנצע לעבן. חולי, חולי איז זייער שווער, חולי הגוף, השם ירחם. אמת'ע חולי, חולי שיש בו סכנה, חולי וואס מען ווייסט נישט, דער מענטש ווייסט נישט צו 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 ער גייט עס מאכן אדער נישט, און די דאקטוירים זאגן איך ווייס נישט, פופציג פופציג, צו זיי זאגן ערגער ווי דעם, ס'איז א אמת'ע צרה, ער געפינט זיך אין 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 א גרויסע מצוקה, דאס איז חולי, שפעטער איז דא אויך די אנדערע זאכן וואס איז שטארקע צער, שטארקע הפסדים אין די מענטשנ'ס לעבן, וואס ער האט א ריזיגע דורכפאל, ס'איז דא אסאך מאל חובות וואס נעמט איבער די מענטשן, עס איז פארדרייט געווארן און היינט צו טאג עס איז לא יום ולא לילה, יעדן טאג ער קען נישט גיין אין קיין שום פלאץ ווייל ווייל מיט אלע ער קומט אלעמען געלט און זיי פאדערן אים און ער ווייסט נישט וואס צו טון, ס'איז דא אזעלכע צרות וואס נעמט איבער די מענטשן, נאך א זאך שלום בית, שלום בית איז איינע פון די זאכן וואס נעמט צו ישוב הדעת פון א מענטש, אין שווערע מצבים ער האט נישט קיין ישוב הדעת, ער האט נישט קיין שטוב, ער האט נישט קיין, ס'איז זייער שווער, ס'איז זייער זייער שווער, ס'איז נוגע א גאנצן טאג. אויב א מענטש מוטשעט זיך מיט מיט חינוך אויף א שווערע שווערע אופן, ס'איז דא דא צרות וואס דער מענטש כאילו געבט זיך א אישור, דער מענטש חתמ'ט זיך אז דער צרה וואס איך האב איז דאך איז דאך א אמת'ע צרה, ס'איז דאך נישט עפעס אזא שפיל, ולכן איז אויב אזוי מעג איך, איך האב א, דער אייבערשטער לאזט מיר אז איך זאל זיצן אין די צרה און טראכטן וועגן די צרה, דאווענען א גאנץ טאג אויף דעם, דאווענען נאך גוט, ס'איז דא מענטשן וואס זענען פארנומען מיט די דאגות מיט נארישקייטן, אבער על כל פנים איך זאל טראכטן וועגן דעם. זייער שווער צו זאגן פאר א מענטשן וואס האט א צרה וואס נעמט איבער זיין גאנצע לעבן זאל נישט טראכטן וועגן דעם. אבער באמת איז איז ווען מען ווען מען איז זיך מתבונן אין די אין די אין די יסוד הדברים, רבי אהרן, ווען מען זיך אז מען איז זיך מתבונן אין די דארטן דא רבי אהרן. די ווען ווען א מענטש ווען א מענטש איז זיך מתבונן אין די אין אין דער אמת וועט ער זען אה שכוח שטייט אין בית אהרן גרויסע דיבורים וועגן דעם מ'האט עס דערמאנט די פריערדיגע וואך אין א אנדערע שיעור מיר זאגן אינעווייניג די לשון ס'איז אויף פסח אז א מענטש איז זיך מתבונן וועט ער זען אז ס'איז דא א געוואלד טוב און געוואלד ניסים מיט אלע זאכן, און אזוי דארף א מענטש ארויסגיין פון זיין צרה, דאס איז איינע פון די וועגן ווי אזוי א מענטש גייט ארויס פון זיין צרה, אויב א מענטש וועט ארויסגיין פון די צרה, גיי ארויס פון דעם צרה, און ס'איז א פלא'דיגע זאך, ווייל אפילו, הערט גוט, אפילו ווען א מענטש וועט, כ'ווייס אין חולי, לאמיר זאגן די אייבערשטער האט מחליט געווען אז די אז די אז די מענטשנ'ס לעבן גייט זיך ענדיגן, לאמיר גיין אויף דעם מהלך, דער מענטש האט זיך משלים געווען און און ס'האט נישט צו טון, די מענטש האט שוין געענדיגט, די מענטשנ'ס לעבן האט זיך געענדיגט בטוב ובנעימים, ס'איז געבליבן פאר די מענטשן נאך א האלב יאר, ס'איז געבליבן פאר די מענטשן נאך צוויי יאר, צו צו אנדערע, אלע פון די סארטן זאכן, לאמיר זאגן די אייבערשטער האט מחליט געווען ביי ביי ביי, איך רעד אויף די שווערסטע זאכן. ביי שלום בית, דער אייבערשטער האט מחליט געווען אזוי, דאס איז די ער איז יעצט, אים איז באשערט, איר איז באשערט, דער סארט צער, אזוי גייט עס גיין, ס'איז דא אפילו מעשות פון צדיקים, די גאנצע חיות וואס דער מענטש קען בלייבן לעבן אויף די וועלט איז ווייל ער האט דער צער, אויב וועט ער פטור ווערן פון דעם צער, גייט ער שוין נישט קענען בלייבן דא אויף די וועלט, איז דאס אזוי גייט זיין, אזוי גייט בלייבן, לאמיר זאגן ס'איז טאקע, מ'קען נישט אויסברענגען א ישועה, אבער אויב דער מענטש וועט אריינכאפן און זיך נישט נישט זיך לאזן זיין גאנצע לעבן לעבן אין דעם צער, וועט ער דאך האבן אזעלכע זיסע טעג, די מח וועט זיין אין א גוטע פלאץ און א טובה פון די רבונו של עולם, דער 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 לב וועט זיין אין א גוטע פלאץ, ס'וועט זיין געלעבט, ס'וועט זיין מורא'דיג געלעבט. דאס איז חוץ פון דעם וואס א מענטש וואס ער טוט אזעלכע סארטן זאכן וועט אלעמאל ממשיך זיין חסדים אויף זיך, אלעמאל, און און ווי אין וועלכע זאך ס'איז באשערט צו אים וועט אבער זיין מער חסדים, די לשון פון די בית אהרן. ביי מה תצעק אלי, אידן זענען געווען דארטן ביי די ים סוף, דער אייבערשטער זאגט דבר בני ישראל ויסעו, דא איז געווען אזא מין זאך, אידן האבן געשריגן צו די רבונו של עולם, זיי גייען שטארבן, די מצרים, זיי גייען שטארבן, ס'איז נישט עפעס א שפיל דא, און משה רבינו האט געזאגט מה תצעק אלי, דער אייבערשטער געזאגט, דער אייבערשטער געזאגט, מה תצעק אלי, דבר בני ישראל ויסעו, ער זאגט פאר משה רבינו שריי נישט, גיי, וואס הייסט שריי נישט? זאגט די זאגט די מדרש, אמר משה לקדוש ברוך הוא, משה זאגט פאר די רבונו של עולם, און וואס דען זאל מען טון? אויב נישט שרייען וואס דעמאלט זאל מען טון? זאגט די מדרש האט דער אייבערשטער אים געזאגט, עליך ליתן שיר ושבח למי שהמלוכה שלו, זינג פאר די רבונו של עולם. זאגט דארט אין די בית אהרן אזוי ונוכל לומר על פי פשוט, כי זה דרך העולם, כשאדם נצרך לאיזה בקשה מהקדוש ברוך הוא, א מענטש מיינט ער דארף האבן א רפואה, אזוי שטייט, ער דארף רפואה, או שיצלח לו הקדוש ברוך הוא, יצליח לו הקדוש ברוך הוא בעסקיו, אזוי אומר תהילים. ובשעת אמירת תהילים הוא מחשב הבקשה הנצרך לו, ער טראכט פון די צרה, ער טראכט פון די חיסרון שיעזור לו הקדוש ברוך הוא, וואס א טעות, ער זאגט אז דוד המלך האט געזאגט אנדערש, מהולל אקרא ה', היינו כשהיה צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לו מהשונאים שלו, לא חישב זאת כלום, נישט געטראכט פון די שונאים, רק אמר שירים ושבחים ומהלל ומקל את הקדוש ברוך הוא בגודל דביקות, און דאס העלפט אז מאויבי אוושע, דאס מאכט אז די צרה זאל אוועקגיין. האט דער אייבערשטער געזאגט פאר משה רבינו, טראכט נישט בכלל וועגן די מצרים, דו זאג שירה ושבחה, און דעמאלטס וועסטו זען אז די אידן וועלן זוכה זיין צו א ישועה אקרא להם את הים. יעצט, חוץ פון דעם וואס ס'ברענגט חסדים פאר די מענטש, אבער על כל פנים פאר דער שיר ליגט אין דעם נאך א חלק, א מענטש וואס ער האט א צרה, איז ער קען נישט זען די טובות פון די רבונו של עולם, ווייל ער איז אזוי אריינגעטון אין א רצון וואס ער האט אז די צרה זאל אוועקגיין. ער טוט זיך אריין, ס'הייסט אזוי, ס'איז א טיפע זאך, רבותי ס'איז א טיפע זאך, מענטשן מיינען אז די צרה לאזט זיי נישט טראכטן פון אלץ ארום און ארום, מ'זאגט זיי, קוק וויפיל גוטע זאכן דו האסט, איז דער מענטש קוקט דיר אן, דער מענטש זאגט, איך זאל קוקן וויפיל גוטע זאכן איך האב? דו ווייסט וואס הייסט די צער? דו ווייסט וואס א צרה איך האב? הע, פאר דיר איז גרינג צו רעדן. שטייט אן אינטערסאנטע א אינטערסאנטע דערהער אין דעם רבינו בחיי. נישט דווקא די צרה מאכט אז דו זאלסט נישט קענען זען די טובות וואס דער רבונו של עולם גיט פאר דיר, נאר די רצון וואס דו האסט אז די צרה זאל אוועקגיין. דאס איז די זאך וואס מאכט דו זאלסט נישט קענען זען די טובה. ס'איז געקומען א צרה פאר א מענטש. יא, ס'איז געקומען א צרה. יעצט לו יצוייר דער מענטש זאל נישט זיין פארנומען צו טראכטן אז ער וויל אז די צרה זאל נישט זיין. ער טראכט נישט בכלל וועגן דעם. וואלט דער מענטש געקענט תוך כדי זען אז דער אייבערשטער איז מיטיב מיט אים און ס'איז גוט און ס'איז געוואלדיג, ס'איז מורא'דיג. ער וואלט געקענט זען. פארוואס? ווייל ס'איז א מציאות. ווייל די זעלבע נישט גוטע זאך וואס איז דא, קומט דאך פון די אנדערע זייט אזויפיל גוטע זאכן. ס'איז ממש א נייעס, ס'איז א ליכטיגקייט, ס'איז א דורכברוך, אזא דערהער, אזא רבינו בחיי, די אמת איז אז ס'איז ראחמיסטריווקער רבי'ס ווארט, זאל זיין געזונט און שטארק, זאל זיין א זכות, ס'איז זיין ווארט אז דאס זאל מען ארויסנעמען פון רבינו בחיי, אז די פשט איז אזוי, די אמת'ע סיבה פארוואס מענטשן דערהערן נישט בשעת וואס זיי גייען דורך א צרה די טובות, איז נישט צוליב די צרה, נאר צוליב די גרויסע מלחמה וואס זיי פירן אינעווייניג ווייל זייער רצון איז אזוי שטארק אז די אייבערשטער זאל אוועק נעמען די פראבלעם פון זיי. און מיר געזען אידן, אז מ'איז זיך מתבונן, מיר זען אידן וואס איז געווען ביי זיי אזוי. רבי אביגדור מילער איז זייער א גוטע דוגמא. דאס הייסט אזוי, לאמיר זאגן ער האט געהאט א שוועריקייט, צו ער האט געהאט א ענין, אבער תוך כדי האט ער דאך געהאט טוב, איז איז פשט אזוי, פארוואס זאל איך ווערן איבערגענומען פון די נישט גוטע זאך, איך קען דאך ווערן איבערגענומען פון די אלע טוב וואס דער אייבערשטער גיט מיר, און איך קען שפירן אז איך האב יעצט געוואונען די לאטא, ס'איז דאך ס'איז דאך די זעלבע אמת ווי די צרה, מענטשן קוקן עס אן כאילו אז א גרויסע מדריגה, אז ער האט דאך אזא גרויסע צרה, און ער זאגט יא אבער איך דאנק דיר רבונו של עולם ווייל איך אטעם יעצט, איז איך האב דאך אזעלכע גוטע זאכן, איך האב דאך אזא טוב ווייל איך אטעם דאך, אזוי האט ער דאך געזאגט דעמאלס ביי די ביי די וואס מיט אים וואס זיין אייניקל איז איז געהארגעט געווארן, מ'האט נישט געזען אויף אים גארנישט, האט האט ער געזאגט אזא ביטוי אז דער אייבערשטער גיט מיר יעצט צו אטעמען יעדע מינוט, מענטשן טראכטן אז ס'איז א מין פלא והפלא. די יסוד הדברים איז אז אויב איך וויל נישט אנדערש פארנעמט עס נישט אזא ריזיגע פלאץ, ווייל איך נעם נישט מיין רצון און איך בין מחליט אז איך קריג זיך, איז דעמאלטס וועט זיין די זעלבע מצב, נאר דאס אז דא האב איך טויזענט טובות נאר האב איך איין צרה, איז מהיכי תיתי אז איך זאל יעצט שפירן די צרה, איך שפיר די טובה די אייבערשטער גיבט מיר. ס'איז א ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, ווען מ'וועט זיך מתבונן זיין אין דעם, וועט מען זען ווי אמת דאס איז, ווי אמת דער זאך איז. אבער על כל פנים דער ביטול הרצון צו דער אייבערשטער'ס רצון, ברענגט פאר א מענטשן ער זאל באמערקן סיי סימנים וואס דער אייבערשטער גיט אים, אזוי ווי מ'האט גערעדט אנהייב שיעור, און סיי טובות וואס דער אייבערשטער גיט אים. מען קען זען דער רבונו של עולם אזויפיל מער ווען א מענטש איז מבטל זיין רצון. און ס'איז עבודת החיים, ווייל א מענטש האט טאקע יא, זיין גוף האט רצונות, זיין נפש האט רצונות, וואס מער א מענטש ארבעט אויף דעם, איז קען ער זוכה זיין צו זען מער און מער די רבונו של עולם. גוט. ר' חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה.